sleep yuh a sleep? A sleep mi deh a sleep, but mi hear a door pull, so mi get up. What happen? 2 o'clock. What time? 2 o'clock. So long mi a sleep. Mi go a supermarket and come back and see dem. Yuh go a supermarket? A walk and mi see di black bag dem inna di corner, mi wonder weh dem come from. A black bag. Put down, put down. A tired, tired, seh nobody, Heap a black bag right now. Yuh a talk bout heap a black bag. Babes, honestly, mi go a supermarket and mi a tell yuh seh, di money weh yuh gi mi, di money freckle out. Mi not even get fi buy all a di meat kind dem inna meat market. Mi haffi go, mi feel like mi go haffi mek mi sister pack one barrel. Either one or two barrel and send come here, 'cause it rough, yuh know. B, it rough. But yuh know how much a pack barrel? Hmm? It nuh matter. A US yuh a talk bout now, yuh know. It woulda still cheaper. How it done cheaper? It still a go cheaper, B, if we pack a barrel, mi a tell yuh, because right now with things dem weh deh here, yuh know, dem way expensive, mi a tell yuh. At least we can get rice and oil and dem something deh inna bulk, and it will be way cheaper. So what barrel yuh haffi pack? One or two? 'Cause that sound like a, yuh haffi pack one with bare rice and flour and everything, and then one No, just tin, food stuff and tin stuff and something. Yuh can get whole heap a weh yuh call it, baked bean dem and dem something, di pork and beans and something. Lord, yeah. Yuh haffi seh baked bean. Yuh couldn't seh something else. Mixed vegetable and dem something, we get dem. Yeah, mi a ask him because what day mi deh a talk to somebody and dem a seh, like, dem have somewhere weh dem can go and get, yuh know, like, get di things dem, di tin things dem and something, yes. Then we can get dem all free and something. So mi nuh know, mi, yuh know how mi sister stay, she kinda highty-tighty, yuh know, so him probably nah go waan go, yuh know, fi go get dem and something. But mi go ask her because it rough and mi know seh she will help mi too. She will help mi, man, fi get di barrel. Yes, fi send. But once fi clear barrel now, dat a problem. It nah go, and who, so, well, fi mi brother, him have a car weh have open back still, mi nuh know if him can go pick up it when time. Mi nah worry bout dat. Dat at least when it fi come, when di barrel fi come, it will come. Weh yuh think? Mi think it can go on if a so be di case. Mi haffi go send, mi haffi go, mi a talk to mi sister and mek him, but mi seh, mi a talk So when yuh think bout dis, it first. Yuh know, probably by next 3 to 4 weeks. Back. If we can work. But dat just month end, yuh know. It nuh matter, babes, it nuh matter. Di things dem way too expensive here. Life hard, yuh know, yuh nuh see seh life hard? Dem di things dem mi buy, by next week dem done. But yuh haffi tek time. By next week dem done. Alright, here weh a gwaan now. Yuh see, if yuh do get di barrel and yuh get di oil and everything, yuh haffi stop fry with so much oil. 'Cause big oil yuh put inna yuh pot. All right now, mi see one, right now dat oil inna yuh pot, mi nuh know weh yuh go use for, 'cause, yuh know, dis man will fry three egg. Yuh know seh, yuh know seh I get weh inna pot. I get it get weh? I get it get weh. Every morning yuh get weh? Babes, a nuh every morning. Yuh too wicked, man. Yuh know weh mi go do? Yuh see when mi deh look bout egg fi yuh again, mi go use water. No, nuh boil dat. Yes. Better yuh boil, yuh boil, yuh boil it? No, mi go put likkle water inna di pot and mek di water hot and then mash di egg and throw inna it and use it. A bun yuh waan bun up yuhself. A mad. No, mi go use di water. Mi a tell yuh, mi a use di water. Di water can work with it. If yuh stop consume too much oil. Let's get back to reality. Call yuh sister and find out if dat can go on. Mi a call her, him deh a work, yuh know. After 2, mi a call her. Try call her, man. And see if yuh can hold a show. Yeah? Yeah, mi a call her and ask her. See mi phone, mi phone have internet and credit point. Use it. Yuh must be alright. Hello. Hey, Yannick. What happen? Wah gwaan, sis? Yuh deh a work? Oh, yeah. Sorry fi call up pon yuh work, but mi deh a girl and sitten and mi a seh, bwoy, God know. Yo, time hard and dem sitten deh, girl. Mi haffi call yuh, cause mi go a supermarket a while ago. And di sitten dem dear out yah, girl. And true mi know seh yuh did deh and sitten, and yuh know, so mi a seh, mi a call yuh and tell yuh seh mi go want yuh pack one barrel fi mi, yuh know. Yeah, girl, want one barrel? Mi can pack one barrel fi yuh, man. Just write a list of things yuh want, and then we'll deal with it from right there. And yuh will get a barrel in about 2 to 4 weeks time. Okay. Yeah, so, mi a go do it. Mi a do it, man. God know mi stress out and sitten, but when yuh lef work, yuh call mi and sitten. Mi a write di things dem and sitten and tell yuh. And yuh just, yes, yuh see mi, but shout mi when yuh come from work, yuh see mi? Yeah, man. Yeah, alright, sis. Love you so much. Alright, love you, my girl. Yeah, alright. Yuh know seh mi sister wi send, yuh know. Fi mi sister dat, yuh know, man. No. Jah Jah God. Babes! Babe! I'm so glad. How are, how are, how are? Oh God, girl. How are? Mi haffi run come down di stairs. Yuh look tired. Come take that seat deh. Take that deh. Oh. Oh, Jesus. Oh, God. God, yuh good. How yuh win lotto? Well, sis, mi nah tell no lie. How mi feel right now, mi feel like mi win di lotto. A lie. Jesus. Oh, God. Mi seh Hurry up and give mi di story. Hurry up and give mi. Every day when mi talk to God, yuh know, and God answer mi prayer, and she ain't even know, yuh know. Mi seh, mi sister, God know, Cherry Mina. God love wi, yuh know. Mi know seh God love wi, man. Him love wi. God, yeah. Come, hurry up. No, tell mi how happen. Mi seh. Hurry up and tell mi. Mi just a tell B upstairs a while ago and seh, cause mi go a supermarket today and mi come back and, yuh know, if things dem expensive and sitten, yuh know. If dem dear out yah. And mi call Yannick and tell Yannick seh, mi want one barrel. Ask mi if him can pack one barrel fi wi and sitten, and him seh yes, him can pack a barrel and sitten. So mi seh, yes, God love mi. And mi seh, mi a come check. Mi seh, Cherry Mina, mi haffi come check yuh and tell yuh and sitten, cause yuh know any likkle thing, if a nothing wi can, yuh know, make up and buy some things and sitten. If a even inna a cheap wholesale place dem over deh and sitten, yuh know, and mek dem pack one barrel and sitten and come. Stop mek up yuh face so, man. Yeah, mek up yuh face so fah. A foreign she deh. Why wi haffi mek up and send money go gi her? No, man, yuh know seh him wi send things come. And remember seh him have him youth too, yuh know, seh, yuh know. Him wi send things come, yuh know, but mi just a seh. Fi mi and yuh youth born a Jamaica. Fi her youth born over deh. Dem deh get social security, dem a get this, dem a get that, dem a get tira tira what sitten that. All kinda that, all kinda. Look yah. No, man, look yah. Wi nuh have dem deh opportunity deh, yuh know. Yes, mi understand. So, yuh know, she nuh need a nothing. And yuh know seh a rich man she married. Look here. Cherry Mina, wi can awful so. No, but a true, why she deh a foreign and mi and yuh now haffi go struggle and hustle? Nuh worry bout that, man. Fi money, fi send go gi her over foreign. Fi send money come. No, man, mi did just ask her seh if him can pack a barrel. Him willing fi pack a barrel send come, yuh know. So wi fi send money fi come, no, and mi a seh fi come mek she buy sitten fi send come gi wi. And mi a tell yuh now, mi a put it here, cause mi suppose yuh woulda want any likkle niceness, yuh know. Wait deh, hold on, hold on deh, Murty. So, she never tell us seh wi fi mek up and send money come gi her? Eh? Yuh see enough? Yuh see enough a dat mi nuh like wid yuh. No, but yuh know seh things nuh really so bright and beautiful all di time. Mi just a seh. Yuh see enough, yuh gwaan like yuh have money all di while. But yuh a come and mek mi think seh a lotto yuh win. So mi and yuh now fi mek up di likkle change weh wi have, send go a foreign. Stop talk bout nyang, nyang. What wrong wid di nyang, nyang, nyang? And then when mi and yuh put money together now and sitten and send go gi him, tek some a him money and nuh buy rice. Him nah do dat. Yuh know seh all di while him send things come, a come see shoes weh mi have on and she send it come. Him nah do dat, man. And then him nuh buy di amount. Mi nuh tap him, man. And then him come buy likkle bit a sitten, send come gi mi and nuh buy di right amount a sitten. Likkle more when it come. Hello, so hold on deh. Di other rest a ginger ration dem weh inna wi family, yuh nuh tell dem bout dis a barrel argument yah. Because di whole a dem a go come line up, yuh know. No, after mi and yuh alone put money together and barrel go come. A just be mi tell and seh, and yuh chat too much. Mi know yuh from long time, yuh a mi sister. And mek mi tell yuh same thing. Anyhow, mi put nuh money together and gi yuh fi go gi her. And she pack nuh barrel send come down yah. And mi yuh fi get di same amount a sitten. Nuh bother tek more than mi. No, but memba seh, yuh know seh mi a plan seh a woulda yuh. A yuh good and go clear barrel, yuh know, because even be deh seh, yuh know seh him bredda have one a di back part a it. So mi alone a find money fi go clear barrel? No, Mina. Cherry, Mina, what wrong wid yuh? A wah so? 'Cause a nuh di first yuh. Di barrel not even start pack yet and a problem already. Oh, yuh so problematic, Cherry, Mina. Yes, yes, yes. Mi haffi problem, mi haffi turn problem child right now before it come, 'cause mi know seh when it come, yuh, before yuh even reach a Jamaica, yuh tell di whole a wi other rest a idiot cousin dem and dem run come a wi yard a come. Cherry, Mina, nothing like that. Mi deh pack it back, mi and yuh sister. And no, mi know yuh, yuh kind and yuh will tell mi how yuh nah get none. Everybody yuh tek out and yes, but dem nah get none. That's why dem nah go get none because mi know seh, yuh see, cost a living inna Jamaica. Let mi tell yuh something, yuh know, mercy a God, yuh know, mek mi get how much things inna supermarket today, yuh know. Because not even mi chop, mi couldn't buy all a di things dem, yuh know. So yuh get that deh, yuh and man fi supermarket deh? Yuh gi yuh man bun? No, memba seh be gi mi money and seh and mi go a supermarket. What kind a bun? Yuh crazy? Yuh gi yuh man bun wid di man weh own di supermarket? All when mi a money pon yuh, 'cause mi nah do that. Oh. I would never do such thing. Mi nah tell no lie, mi brother-in-law woulda tell him. Listen, memba seh be nuh ramp wid fi him likkle piece a pie, yuh know. And mi nah do that. Yuh know mi seh mi nah do that. Anyway, so a joke mi did a mek. As soon as mi get one money, mi a go gi yuh and it weh wi mek up and yuh send go gi her. Yes, that sound good. But mi want nuff nice sitten and mi want nuff food. Mek mi tell yuh all weh mi want. Mi cyaan go tell yuh everything, but when yuh a mek di list and dem send it go gi her, mi a go send my list to your phone and then yuh send put it pon fi yuh. And oh, yuh know seh him tell mi fi send di list. But mi a, from mi a nuh idiot, mi a send money go gi her, mi must tell her weh mi want. Yes, yuh smart. Memba seh mi know wi a good brain. Confirmation. Yes, him seh mi fi send di list. So mi go send di list go gi him and seh, so yuh just tell mi one weh yuh want. Mek sure seh him come up wid di money dem, yuh money dem, yuh know, seh. Weh sitten name again? Weh something name again? Yuh nuh memba something weh mi like eat and yuh nyam off and never gi mi none. What, grape jelly? Pancake! And di pancake syrup, yuh must mek she put that in deh. No, no. Don't say pancake syrup. Say maple syrup. It's the maple one I need. I could never want another brand. Say maple syrup. Maple. Maple syrup. Maple. Maple. What I want, do you want? Hi, baby. All right. Ah. Come gi mi one hug now, yuh stay so. Why mi cyaan get no pleasant dream? Mi have yuh up, mi have yuh up, mi have yuh up from last night, mi have yuh up. A nuh my fault, watch yuh know. Mi did tired and mi come quick. That's so dem sitten. What? Yuh know seh mi pregnant. 'Cause mi get up and a vomit. Weh yuh mean cyaan? Yuh act like a seh yuh haffi have sexual intercourse wid yuh woman 1 million time fi get. A dat wi do nuh, man. Not even 5 seconds. Second. 5 second. Mek mi tell yuh something. A nuh 1 million time yuh haffi have sex wid one woman fi get pregnant. One likkle time. And it nuh matter how long yuh go, from di woman fi breed, him go breed. Nothing never come out. Di egg dem did open. Mi fallopian tubes free. But a nuh so it go, Cherry Mina. A nuh so it go. A how it go? How it go, Squash? Tell mi. Squash, mi tell yuh fi use protection. It look like when time mi set inna one different position, yuh tek off it. A dat wid yuh. A dat really did gwaan still, yuh know. But watch yah now. By time mi a think bout di sitten and di sweet, and by time mi a win di race. A bare vomit mi a vomit from morning, yuh know. So yuh need fi gi mi money fi go a doctor. Mi done talk. But a nuh must dat. I can't still feel bad because yuh feel bad. Maybe had a bad experience last night. Look here, a dis mi family dem. Yuh, a dis mi family dem. Yuh know seh anyhow my sister hear bout yuh, yuh know. Yuh know seh she nuh like yuh from morning, no, Murty nuh like yuh none at all. A di one weh deh overseas did like yuh, Murty nuh like yuh. Anyhow mi tell her seh yuh a dis, so weh yuh waan seh now? Eh? Bad feelings inna wi family? Weh yuh mean bad feelings? Mi tell yuh seh mi have bad feelings. Mi nuh can go mek some tea drink. Mi seh mi deh vomit from morning, mi need money fi go a doctor. And mi know when mi a breed. How mi feel. Cause mi a no idiot. Nothing nuh must did deh. As mi tell yuh seh nothing never did a come outta mi back. After mi tell yuh seh mi egg dem did open, yuh a tell mi seh, hey, Jesus, come down. Weh yuh seh? Weh yuh a style wi as? Yuh see nobody inna my family look like a eunuch to yuh? Eh? A dat yuh come deh wid mi fi come disrespect mi and insult mi? I woulda never do dat. I woulda never do dat, Chermina. I woulda never do dat, baby. A long time mi and yuh a talk, yuh know. Mi woulda never do dat. Wait so till when time mi see mi sister? Yuh nuh don't know. Let mi go, cause yuh always nuh waan mi fi tell him weh yuh a do. Wi nuh haffi do dat. Yuh always nuh waan mi tell mi sister weh yuh deh do and weh yuh deh seh to mi. Wah mek a mi sister? No, but a nuh everything she fi know. A nuh everything she fi know, yuh know. Well, stop it chatting. Yuh chat too much, cause yuh a tell mi some things weh mi nuh like from long time, and yuh know seh my sister don't like yuh. Weh yuh eat today? Yuh see, di chicken back weh yuh did lef inna di fridge. Oh. A bare bone deh pon it, mi don't nyam nothing from morning bout yuh own. So yuh seh chicken back never have no meat pon it? Mi a go do bout something fi yuh. Weh yuh waan fi eat? Tell mi weh yuh waan fi eat. Yeah, so yuh hear mi seh mi a go talk to mi sister bout yuh, bout weh mi waan fi eat. Yuh a gwaan like yuh used to gi mi nothing fi nyam a man time before yuh go weh pon road. Gone idle wid yuh dutty friend dem. And after mi tell yuh seh mi waan something fi eat this morning, yuh tek yuhself and go, must go idle, must go a football. No, out a football. Weh dem have fi football? A work wi go. And weh something name? Out a ball ground and play football. No. And then come back now, so mi fi go look bout something gi yuh fi nyam. My sister seh she gone cook, so mi a go get dinner up deh. A mi did a go cook fi yuh. Mi nuh waan nothing from yuh again fi di rest a di day. One another day, not today. Mi sister will gi mi food. Matter of fact, mek mi tell yuh something. Although mi sister seh mi nuh fi tell yuh, cause yuh see yuh, and everything mi tell yuh, yuh nuh tell bout mi sister, yuh know, cause yuh and her a nuh friend, but yuh go out a road go tell yuh likkle dutty friend dem. And yuh see mi sister, yuh see her man, and few friend dem a friend. And dem chatty chatty, so dem a tell bout mi sister man, and mi sister haffi hear back and come tell mi, and mi go tell yuh and buss up yuh face. Everybody just a round robin chatty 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 chatty. Mek mi tell yuh something. Mi sister overseas a go send barrel fi wi. A lie. Yuh ready? Yuh waan something now, nuh true? Mi nuh mean it another way deh. Mi excited fi yuh. So, like, mi glad seh, so yeah. Yuh nuh waan mi fi tell her, cause yuh ready. Weh yuh waan mi fi, mi glad seh, yuh regular habit dat. Weh mi fi tell mi sister fi, mi glad seh barrel a come fi yuh, baby. A yuh mi happy fi, yuh know. All a dis joy weh yuh see pon mi face, yuh know. Cause mi know seh she nah go, she a mi friend. So, and memba seh so shirt weh yuh tell mi bout, yuh know, when mi did seh, mother buy fi yuh, she know seh mi still wear size 10.5, man. Mi know dat. And yuh just squeeze in two underpants and two marine and, yeah. Cause yuh waan mi look good fi yuh, baby. Who? Yuh have mi sister deh? Why she shoulda send clothes come give fi mi man before yuh go work and buy clothes gi mi? Yuh mek my sister fi send clothes come. Could yuh, if mi sister ever hear yuh weh deh out yah, no, yuh hear. No, nuh bodda tell her. No, yo, nuh bodda tell her she Mi a tell Murty, mi a tell Murty. No, but cause see it deh breed mi, yuh nuh even waan mi tell mi sister. Mi sister. Oh, mi sister fi nuh know. Alright, wi a go keep it pickney. Wi a go keep it pickney. Oh, yuh tell Murty. Yuh think mi never hear weh yuh seh inna yuh mind? Mi hear weh yuh seh inna yuh mind. Yuh deh plan fi mi dash yuh di belly, but di blood a Jesus against yuh stupid thoughts dem weh inna yuh dutty stinking brain. If mi sister ever hear seh yuh deh think inna yuh mind seh fi come tell mi seh fi dash weh her niece or her nephew, yuh will find out weh she do to yuh. She da tell mi fi run yuh out yah. Wi a go carry di pickney. Wi a go carry or mi a go carry? A mi and yuh pregnant? Yuh damn right, a mi and yuh a go carry. Cause it weh wi a go inna labour room, and yuh a go feel di pain. Mi nah go deh deh wid yuh. Mi a mek yuh hold mi hand. Yeah, mek mi tell yuh something. Yuh see, all when my baby born, mi a send mi baby overseas and yuh nah see him. Eh. Whether him or she, yuh nah go see it. So, cause yuh a nuh no good, good father. But wait. Yuh a nuh no good, good father. Hold on, hold on, Chermina. So if yuh nah mind mi, yuh go mind mi. Mi nuh know how mi so careless mek yuh dutty drunk come breed mi. Right now, mi and yuh lef. Mi nuh know either. But watch out now. A when di barrel a come? Mi nuh waan see it deh. Mi nuh waan lef yuh. See it deh, barrel deh pan barrel, barrel. A fi yuh barrel. A fi have yuh a Europe, but mi haffi think bout yuh, baby. Mi haffi mek sure seh, see it now, wi have youth pon di way. So mi haffi think bout di barrel work. So mi a go pull heap a pickney clothes inna it. Not a whole heap, yuh know, but pickney clothes inna di bottom part. And then wi just put it whole heap a food stuff and clothes. So, cause wi want. So yuh look pon, so yuh look pon mi so. So mi fi tell my sister fi send clothes come gi yuh, fi yuh go out a road go look next gyal. Mi nah do dat. Yuh know how long mi did waan lef yuh? Why yuh deh? Mi did waan lef yuh before yuh breed mi. Mi nuh breed, mi nuh breed. But true mi have sense, mi stay wid yuh. Now mi breed, mi nuh bother waan yuh. Gwaan. Cause maybe a not even fi yuh pickney neither. Ah, but a nuh so it work. Wah? Dat mi seh. Yuh deaf. Maybe a nuh your pickney. Mi did have sitten fi tell yuh from a long time. And mi did a keep yuh a secret. Mi not even waan chat. Yuh know seh yuh really a tek liberty because dis barrel yah a come. A really so yuh a move? A nuh true no barrel deh come. Mi and one yute did a talk long time. When yuh did diss mi and gone, gone, gone tan a yuh friend dem yard. So mi and di yute weh deh talk. Maybe a him breed mi and a nuh a fi yuh. So gwaan, a nuh fi yuh pickney. Mi nuh like how yuh a talk to mi, yuh know, Chermina. Cause dis nuh look good. Gwaan weh yuh a go. A true yuh hear seh mi a go get barrel, now yuh come chat bout pickney and dis and dat. A nuh dat's why mi deh yah, mi deh yah because mi live yah so. Live yah so and lef bony bony chicken back inna fridge fi mi nyam. But look here, gwaan. Yuh come in, gwaan go bathe now, cause mi smell yuh, yuh frowsy. So mi is a hard working mechanic. And nuh bother go shit inna di toilet and lef it fi mi, no skid mark fi mi clean out. Yuh too nasty. Mi cyaan tek it tired man dem, Father God. Mi tired a di nasty man dem. Look here, look here. It better yuh come out a mi life. God know mi cyaan tek it no more. No, mi a breed and mi get miserable. Worse than how mi did miserable. Come nuh know yuh breed. Nuh bother go on wid no mood swings. Nuh bother go get no mood swings. It too early inna dis pregnancy yah. Just hear mi out. Just relax yuhself, calm down, and later on, wi call yuh sister and wi go tell her wah and wah fi put inna di barrel. Alright? Gosh, mi can ask yuh one question? Alright. Mi can ask yuh one question? Yuh nuh see no dog out a road fi go breed. Weh yuh come breed mi fah? It better yuh gwaan in and nuh mek mi cuss out yah today, yuh hear? Gwaan, yuh deh chat to mi too long and mi tired a yuh now. Nuh look inna mi face. Gwaan bout yuh business before mi tek mi key from yuh. Mussi think yuh a help mi pay no rent inna dis, and mi sister haffi deh gi mi money fi pay fi rent fi yuh come sleep in deh big and dirty and worthless, and mi so damn fool, but mi come mek yuh breed mi. Gwaan and nuh chat to mi. Dirty man. A big barrel dem though. Yeah, not even answer yuh. Damn ass. Hard, but nah work out. Man, I get it, man. But even though yuh a mi bredda, yuh know, wi still haffi get di work dem properly, yuh know, and sort out effectively, cause wi waan get pay. Only way wi can get pay if wi done work dem. Fix it, man. Nuh watch yuh face, man. Ah, it's a waste time. How long yuh deh? Yeah, mi deh a good likkle time a try fix up dis yah, yuh know, cause di man seh a Friday him want it, yuh know. Yeah, a so wi haffi deal, wi haffi sort it out. So yuh deh deh wid? Well, mi deh. Yuh know seh fi mi sister talk, one, I seh mi sister. A must mi sister to Rockstone. Fi mi woman a talk one ting and a come tell mi bout di fact seh him waan get barrel. Waan bring down barrel fi organize ting, cause him seh grocery kinda expensive. So mi nuh know if she went come and come talk to your woman deh down a downstairs. She went come talk to her? Yuh know seh, my woman tell mi seh sister over so a send some barrel come fi true. Yeah, Yannick, him fi organize it, but how much she tell yuh bout it? She nuh really gi mi much info, yuh know, cause right away him start cuss mi, yuh know, and tell mi seh that's all mi want him for, fi barrel. And Why, Chermina always at it, man. Bwoy, mi nuh know wah happen to Chermina. Cause she all tell mi seh she pregnant and Eh? I don't know if mi fi tell yuh congratulations or what, but yeah. Miself, but mi nuh sure bout dat pregnancy, bredda, and not even 5 second. Not even 5 second, mi a tell yuh, mi nah lie to yuh as God deh yah. Not even 5 second. Cause mi did tired di day when time, di early morning when time him link mi. And mi just seh, "Oh, alright." And mi gwaan as mi gwaan, so mi come off. And him seh him pregnant, so mi nuh. And di only time when yuh can recall seh yuh went actually. Nothing nuh happen before dat. Nothing at all. And if a trick she up to? Some tricks. Cause yuh know seh him tricky fi already, yuh know. Well, him coulda use dat fi get more stuff from foreign too, yuh know. Oh. Cause him coulda go tell him sister seh, "Yo, mi breed him," and mek him get more sitten. Oh, oh, but it look like him did vex. So mi nuh know if him really, really vex. Bwoy, mi nuh know which one fi believe, yuh know. But mi glad di barrel dem a come still. Cause, yeah man, a long time mi nuh wear two foreign outfit, yuh done know time barrel come, yuh know, man shy. Man sharp a road, yuh know, man. Yeah, Yannick, wah gwaan? Mi a call yuh back, sis, bout it. Mi waan know how far yuh deh wid di barrel dem now? Girl, yuh know seh mi soon finish pack di barrel dem, mi soon finish. Alright, alright, mi go waan yuh fi send inna Chermina name. Why mi haffi send inna Chermina name? God. A nuh nothing, yuh know, but yuh know seh true, memba seh mi did beat up dat deh bwoy deh weh day and sitten and mi did fi go a court and sitten and mi nuh go, so mi nuh know if warrant out fi mi or so. So mi nuh really waan go and then mi name go inna system and then sitten. Yuh know mi kinda fraid one likkle way, so mi just, it better if I just send inna fi him name and sitten and when him go and collect him, yuh know, and wi share weh fi share and sitten. Okay, when mi send off and do everything and di paperwork and everything, mi just send everything, so yuh get fi go collect it. Okay. Mi will send yuh all di paper something dem and then yuh go collect it. Send mi, 'cause yuh know seh she love lose information, yuh know, and sitten, yuh know, so. Yeah. Alright, mi gyal, nuh worry yuhself. Mi just, mi deh yah, mi seh mi a call yuh fi check pon yuh and sitten, yuh know. And sitten, so. Anytime yuh do it, all yuh do, as I seh, yuh just match up here and mek mi know and sitten. Yuh just go on. Mi soon finish, man. When mi finish, mi just do, send everything pon yuh WhatsApp and mek yuh deal wid it. So weh bwoy Zane a gwaan wid? Mi hear him inna yuh background. Him deh a gwaan run bike. Oh. Alright, later look more mi call yuh now and sitten, 'cause see mi deh and B just come in and sitten. So mi go just, if a nothing mi call yuh, look more like how yuh nuh deh a work and sitten, yuh just shout yuh up and mi chat to him, yuh see mi? But mek him know seh mi love him, yuh hear? Alright then, take care. Alright, sis. Love yuh. Yeah, yuh can talk to? Yes. Oh, okay. So she, how far she reach now? Mi seh soon done. Mi nah too rush. Mi seh soon done, and as yuh know, seh a two barrel, but I guess him a go send one first. Yeah, yeah. I mean, I tell yuh seh mi have money fi give fi organize it, but when yuh go down, it's active. But what yuh need fi do now is confirm up wid Chermina, mek she know seh she can collect it, 'cause yuh know she always lost ting documents dem, yuh know, him put dem and all these things. So she haffi get into, yuh know what I mean? Yuh know, mi did talk to him bout it already still and something, so yuh know, talk to him. But as mi seh, yuh know, how she done already. Confirm up wid her, 'cause she nuh really have much. Yuh know, I want seh sense. Mi know. But him brain nuh really up deh. But she alright, she alright. What yuh mean him brain nuh really up deh? A smart. Yuh true yuh see him so yuh think him nuh smart? Mi tell yuh something, him a smart gyal dat. Mi tell her dat him smart. But mi know anytime dem him a tell mi bout, di day mi go down deh, mi a reason wid him, yuh know, seh him bout, mek sure seh things dem share even, re, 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 re. Dat mi a talk bout, no problem. Dat mi a talk bout, but it's all good. But here now, yuh cook food round deh? Food. As I come here, dem talk bout food. Hungry, mama. Hungry. Yuh know how hard it is fi deh a work? And mi brother, him be attitude him a gi mi from day. Fi what? Mi nuh know. Like him lef him yard hungry, like him woman nah deal wid him good just like always. 'Cause Chermina nah no sense, yuh know. So sometimes when him deh inna yard and mi feel seh Chermina and him nah gree, him come up a work wid him dirty stinking attitude. Him fi know himself, man. Hungry, man. So yuh see, Ada. Food round deh? Is that mi go share? Nuh worry yuhself, man. Food round deh? Mi need fi mek a vegetable. Yuh come and yuh just come straight inna room before yuh go inna kitchen go look and see. I hear mi hear pon di phone. Mi have a veg, and yuh fast. Nuh dat. Yuh not even seh good evening. Yuh did seh good evening. Yuh deh pon yuh phone, so mi haffi seh yuh not even seh evening. Good evening, honey. Good evening, baby. Nobody want it, man. But anyways, if food inna kitchen, mi a go a vegetable fi mek. Or yuh can just cut up some lettuce. No vegetable, mi alright. Mi just nyam one in deh. I don't play rice. Rice and peas mi cook. Alright, thank you. Later. Yeah. So, I just seh deh yah, man, mi just, as mi tell yuh seh, mi just well want if it can come through and sitten and, yuh know, mek sure seh when it come and it ready fi clear Chermina, mek sure seh yuh can find yuh ID. 'Cause yuh a woman love seh yuh nuh know weh dis and yuh nuh know weh dat deh. Mi sister. How dis a message mi? Nuh answer dem. Nuh answer dem, dem too wicked. Dem love text people phone. A send please call me before dem go buy credit. Yuh know, yuh see, yuh love people business. A nuh please call me, a councillor text mi. Oh. No, him still want mi write one speech fi him. Okay. Anyway, what mi did have fi tell yuh seh now is that, like how di everything gone through and ray ray blah blah. Yuh a talk bout ID. Nuh worry bout mi ID, my ID safe. Mi put it down inna mi purse, so anywhere mi a go, mi carry mi purse. Di point is, mi have mi money fi give yuh, fi help mek up fi clear di barrel. Oh. Well, yeah, but dis a want more money. 10,000. Mi have fi mi yah too still. Mi did come fi sure, come like yuh a read mi mind, cause mi come. Mek mi see it. Yuh too wicked. Mek mi see it. Mek mi see it. No. Yuh love money too much. Mek mi see. Dis now probably a go want piece of mi a money man. Mi a, Che, mi nuh, wah wrong wid yuh? So mi come fi show yuh, fi mek yuh know seh yuh ready. Mi nuh know. Dem a charge people so much money fi clear one likkle barrel. Remember seh a whole heap a things, yuh know. And him did a seh a two barrel, yuh know, but him must send one first. Yeah, but dem, mi nah tell no lie, dem a charge too much money. But wi nuh know how much, wi haffi just go and put down money. No, dem too thief. Mi cyaan tek it, people dem a thief wi. Di last time mi go clear barrel, it was 1993. No. Yeah, yeah. 1998. Dat mean seh a must $500 yuh did pay fi dat, fi clear dat barrel deh. Di last time mi go clear barrel, it's about 2 months ago. But a never fi mi, so mi never tell yuh. A just one lady weh ask mi fi collect it fi her inna my name. So yuh get things out a No, him nuh gi mi nothing, him nuh gi mi nothing. That's why mi and her nuh talk. She nuh gi mi nothing out deh. And mi go collect it barrel dem. Sure, mi know yuh stay. No, listen. Yuh get sitting. Him nuh gi mi nothing out deh. That's why mi nuh chat to her. And mi go collect it barrel dem. Yuh know how much di people dem charge mi fi collect one a barrel? How much? 20,000 fi collect one. And a five barrel mi collect. And yuh can imagine. Well, di woman tell mi one heap a lie, all di sitting dem inna di barrel a nuh fi her one, a fi all her gingeration dem, and nuh gi mi nothing at all. And dem come ask mi if mi want one bag juice. Shermina, mek sure seh a nuh lie yuh a tell mi, yuh know. A nuh lie mi deh. Listen mi. Yuh see, every money weh wi spend, memba seh wi haffi keep record, because yuh see, end a year, mi a file fi tax return, yuh know, mi nuh know bout yuh, yuh know. Fi barrel dem weh wi collect, yuh a get back tax return. Mi want back money. Mi haffi find piece a money, man. See, councillor text mi too, mi want back him money from councillor. So di barrel dem weh wi get and wi pay fi it, yuh a go file back tax return. Want some a mi money. Alright, seh, man, wi see wah can gwaan and sitting. But anyway, wi haffi match up. At least yuh come up wid fi yuh likkle money, so if any likkle thing. Merty, a $10,000 mi just gain, yuh know. Mi know. Yuh see, no man, Shermina. All fi yuh bwoy, weh, all yuh, mi cyaan believe seh yuh gone and get yuhself inna dem a sticky situation, yuh know, and sitting. Yuh fi tell him, mek sure seh him gi yuh piece a money too. And sitting. Mek sure seh him gi yuh piece a money. All when time a Victor bredda, mi still nuh like him. A dirty man nuh mi deh wid yuh a talk bout. Mi have something fi tell yuh. Stop play fool fi ketch wise, fi yuh know mi deh talk. Mi have something fi tell yuh bout Squash. Wah bout him? Police lock him up? Wah? Dem trim him beard off a him face. Then if him a walk up and down wid womb broom, wah yuh think? Yuh see, yuh did a waan mi seh mi fi lef him from long time. Long time. But true mi seh mi love him. Him behave like, him behave cranky. Yuh nuh see seh him behave cranky? Mi always a tell B seh, mi ask B seh, if something wrong wid him, him ever did behave cranky. And yuh nuh see dat? Mi wish mi did get one man like here, man, because yuh see Squash. No, nuh seh dat. Nuh seh dat. Yeah, yuh nuh seh dat. Yuh nuh like him? Yeah. What mi, and mi be. Yeah, but mi want one man like fi yuh, man. Because dis a one weh mi a chat to, him get mi. Yuh know seh yuh always have, when yuh have, yuh seh seven brothers, seven different mind and seh, nuh true? Inna yuh family, inna every family, dem seh dem always a one cruff. Yeah. It look like fi yuh man a di cruff. Di cruff one. Wah mek yuh haffi get di cruff? And him get mi, him get mi. A wah happen? Weh deh? Wah? Him just, a just through mi head a hurt mi. Mi a try, mi a know mi fi seh dis to yuh, but him get wah? Weh him get? Him get wah? Weh yuh seh him get? Mi nuh waan yuh fi cuss. A just, him get mi. Him get yuh wah? Him. Him get a, yuh seh him get yuh. Him get yuh, him collect yuh partner money? Him get yuh partner draw, wah happen? Yuh know seh a tek it fi joke. Him get mi pregnant. And when mi talk to him bout Tremina, weh yuh seh fa, weh yuh seh? Him get mi pregnant and mi a talk to him bout it and him seh mi nuh fi tell yuh. And him a plan fi mi dash it weh. Father God! Him seh mi fi dash it weh. But him never tell mi out a him mouth. But wait deh, hold on. Hold on deh, hold on deh, Tremina, fa right yah now, mi, dis come like mi have all Yego fever, yuh tell mi dis yah. Weh yuh seh dutty bwoy do? Den yuh really, a so yuh did careless? A really seh yuh did careless? Yuh nah bad safe. Yuh really nah bad safe. But mi did a tell Beast seh yuh smart, and yuh nuh smart. Wah happen to Femidom? Come, yuh a pickney? No, when yuh deh lie down and a tek weh yuh deh tek, yuh a pickney. Yuh fi act right, man. It sickening. Mi a tell yuh di truth. It sickening. When mi did a go tell yuh seh, a like how mi get And bwoy a come tell yuh, mi a see, dash weh wah, mi a see if yuh dash him weh. Mi a go see. Mi see a what time. No, mi have something fi ask yuh. Hello. 4:03. March 26. March 26. 4:03 p.m. Mi a see if yuh dash it weh. Today. Mi nah dash it weh. How dat eh? And mi think a did him a come, but a nuh him, a one a him friend dem. Mi tell yuh something. Try mek sure seh if a even fi go up, nyam ripe banana, pick coconut, him cyaan suffer. Yuh hear? Mi a tell mi. Mek mi tell yuh something. Or go climb grapefruit tree. It nah work. Nyam grapefruit and milk. No, listen weh mi a seh nuh, Murty. Mi nah dash weh him. Mek sure. Mi nah dash weh. Mi just went go, di 10,000 dollar weh mi gi yuh fi help mek up fi go clear di barrel. What about di 10,000 dollar? Yuh cyaan. A thief him thief fi gi yuh fi gi mi? No, mi just deh ask if yuh coulda gi mi back like how mi get pregnant fi help mek up buy baby clothes and so. Weh yuh just seh to mi, weh yuh just seh to mi a while ago taste bitter. It taste bitter. No salt nuh in it. Which 10,000 dis? Yuh right bout dat. And mi good. So wi a go get money fi Face favor when dem raz and puss bout yuh want back. Come back, come back, yuh nuh easy. Sick shit, yeah. Mi bredda, wah gwaan? Sort it out already? Yeah, man. Bwoy, mi a tell yuh seh a just di timing belt did waan sort out, yuh know. Pon dat one, ah? Yeah, man, just di timing belt. But it good to go yah now, man. Alright, yuh a gwaan. Good, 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 good. Fi mi woman call mi and tell mi seh Murty seh everything good to go. So a just yuh fi go down a Tremina now and go collect di barrel. Top up, man, yuh good, man. Oi. So yuh seh barrel ready? Di barrel ready, so just go along and drive di vehicle and go collect it. Yeah, man, mi can do dat then, man. And when unu reach back, unu link mi and mi know wah gwaan. Mi can do dat, man. So, she have di money already? Yeah, man, she have money, everything organized. A just yuh fi just go and go check Charlie. Mi haffi go change, yuh know. And sort out, yeah? Alright, mi bredda. Alright, so, look, come on. Just show up and keep mi posted, yeah? No problem, no problem, no problem. Alright, cool. Mi a go just get mi daddy, man. Unu begin. Wi carry di barrel quick and fast, 'cause wi nuh want nobody see, come see wah gwaan. Yuh better, yuh hear mi tell yuh from up a Mobay seh yuh nuh fi tek out nothing from outta di barrel and yuh nah hear. Go on, yuh look sexy self. 'Cause wi first haffi go inna dis. Come. Yeah. Good deh so? Mm-hmm. Alright. Do dis quick and fast. 'Cause di amount a yai deh a road. Squash, yuh know seh yuh nuh hear though. Read wah? Yuh nuh hear. Mi tell yuh seh nuh tek out nothing outta di barrel and yuh still deh tell mi seh fi go tek out sitten outta it. Come quick. No, nobody nuh see, nobody nuh know seh barrel come, come open di gate. Fast, man, nobody nuh see, not before nobody come see. Nah hear. When yuh hungry belly family dem weh yuh a tell mi bout yuh waan tek out sitten fi gi mi, nuh like yuh style, man. Yuh will put mi inna trouble, yuh know. Watch ya. How are you? Man, him overpack dis a one ya, man. Yuh act like yuh walk from Montego Bay come down ya so. Nuh drive yuh drive. A mi waan tek yuh outta car come. But a just from right deh so to right ya so yuh car come. Ah, boy. So yuh did waan mi fi help yuh lift yuh up? Babes, mi thirsty. Let's go fi sitten fi mi drink deh. No drinks nuh inna di fridge, and go water. Go mek some water fi mi deh. Do. Yuh know one a di tall cup dem here? Yeah. Yuh get it yet? Mi a wash out di cup. Ah, yes. Tek time wash out di cup. Di cup dirty, man. Here. Sherry. Mi a come. Yeah, man, tek it. No bother rush it, yuh know, 'cause mi nuh bother dat thirsty, yuh know. Mi did a wash out di cup. Whew. Yes. Thank yuh. So yuh couldn't put likkle ice inna it? Ice in deh. Tap now, tap now. Nuh done yet. No more water nuh lef inna di pipeline. A likkle bit a water inna di pipe. So wah wi a go bathe wid? Hey! Yuh see dis? My granny teach mi seh mi fi learn fi conserve when mi did small. Else if yuh feast today and famine tomorrow, yuh dead fi hunger. So yuh see di likkle bit a water weh inna dis a right yah so it deh. Look how much yuh drink outta it since mi gi yuh. Lef some fi tomorrow and wi haffi go bathe outta it. And wi gwine cook outta it. And wash plate outta it. A wah dat deh underneath deh so? Eh. A fi mi never lef no bag pon di veranda. No, man, a one likkle bag mi, Wah? Mi put down yah so. A nuh barrel yuh go inna? Oh, one likkle bag mi put down yah so, man. See yuh barrel lock and nice di same way, baby. Mek mi see, 'cause yuh always a trick mi. No, wah mi a trick yuh fah? Alright, mek mi see bag. See, yuh nuh see it yah so? Mi waan see a wah inna di bag. No, man, a sitten weh mi did carry from. Wah yuh mean? Wah yuh mean? Squash, wah yuh mean? Alright, so watch out. Mi nuh believe yuh. Wah yuh have inna di bag? Eh? Cherita, yuh know seh mi have one whole heap a likkle hungry belly cousin up a yard. Mi name wah? All now, all of a sudden yuh forgot all mi name. Who yuh a call Cherita? Yuh forgot mi now seh a Chermina mi name. Because yuh have other woman name Cherita. I don't have no. So di two a wi name close. Chermina, I am very sorry. It's just the heat, I'll catch a strokes. Yes, wah now? Yes. So, as mi seh, mi have a whole heap a hungry belly cousin up a yard. Yuh have who? A whole heap a hungry belly cousin up a di nether over mi yard. Whole heap a ugly belly cousin or hungry belly cousin? Two a dem. Di two a dem. And so wah dat have fi do wid mi? And so wi get barrel a food, nuff sitten. So, yuh know, mi just tek out likkle sitten, put it fi get carry go gi dem. Yuh tek, Jesus Christ now, mi dead now, mi dead now. Murty kill mi. No, Murty, no. I know a mi sister, no, mi cyaan go inna di barrel behind her back. Mi haffi do it in front a her. Di two a wi a sister like. Watch yah now, di barrel lock it back and mi watch yah, mi level it off like a seh nothing nuh touch. Nobody nuh haffi know seh nothing nuh touch. Mi level it off. Squash, seh God know seh yuh go inna di barrel go tek out things out deh bout hungry belly family and one. I swear to, I just couple mackerel, 2 pound a rice, 3 pound a flour, 10 pound a cornmeal, and that's all mi tek out. Di wah? 2 pound a rice, 3 pound a flour, 10 pound a cornmeal. So much sitten. A never so much. Watch yah now, nobody open it back. It nuh nuff. It nuh nuff. Chermina, just see, watch it. Yuh see level? Nothing nuh come out. Yuh feel seh mi sister idiot? But it go level. Yuh see, watch it. It couldn't know seh nothing, not even me. Wait, up to now, mi nuh see nothing missing. Look pon dis a big old space yah right yah so. Look over yah so big. Yuh all mek sugar dash up pon di clothes dem. Yuh a idiot. Yuh know mi never get none a sugar. But it look like yuh hand bore one a di plastic bag dem. Watch yah now. Just lock it back, man. She nuh put on one new, one lock back pon it. Yuh know seh a trouble yuh a put mi. Babes, babes, babes. Every time yuh deh pon babes, babes, like a damn idiot. Mi know yuh love di hungry belly pickney dem too, yuh know. Just cool, man. Just cover it up back, man. Come, man. Mother fast, tek out fi some white. Yuh a go mek mi and mi sister have sitten. Yuh know seh mi and mi sister nah go have nothing. Mi and her never have nothing yet. But she nah go know. Wah yuh mean, she a idiot? Yes, I mean, no, no, I mean. Wait, wait, no, yuh know, no, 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 look yah. Yuh know seh a long time yuh want mi fi have sitten. We nah have nothing. We have a relationship. That's all we a go have, baby. Relationship? Look, a relationship. Which one? No. Shit or ship? Relation nah shit. Look here, mek mi tell yuh something. Yuh see when mi and yuh a talk, don't diss mi sister, nuh put her inna it. Yuh hear mi a tell yuh? And yuh know seh mi and yuh cyaan agree from long time, yuh know. I nah talk nothing bad bout yuh sister. Yuh should even go inna it, my youth, and tek out, yuh know, yuh a come diss mi sister. She nah hear, a upstairs she deh, and a downstairs we deh. But yuh know how dat witch deh can have. Who yuh a call witch? I mean, yuh know which part she stand. Yuh know seh yuh want. Mi never seh witch. Mi seh yuh know which part she stand. Yuh know which part she stand. She have ears all over di place. And we nuh want her hear wah a gwaan. So just keep it between yuh and hush hush. As mi seh, a save we a save a nation, yuh know. Squash, yuh go inna di barrel and tek out di things dem without my consent, then it go look like a seh a mi and yuh mek up and do it. Just tell her seh no, we never seh we get it. Tell him seh a wharf. Mi fi tell mi sister seh a so we get it. Tell him seh a wharf dem tek it out. Blood a Jesus, so mi fi tell lie pon di people dem a wharf. Then a weh dem tell lie pon we. Squash, yuh know seh yuh a wicked when yuh lie and yuh thief. Mi nah thief, but a in front a yuh mi do it. Mi never out yah when yuh tek it out, don't mix mi. Yuh see it, yuh know seh yuh a blender. Look here. Don't put mi inna yuh blender. Yuh is a likkle blender. Chermina. Old rusty blender. Don't put mi inna yuh. Come mek mi put in di barrel, man. Come over. Mi nah help yuh put in nothing. Same way yuh go in deh and tek out dat without mi know behind mi back. Mek mi chat loud, mek she hear. Yuh want she hear? She nuh up deh, damn ass. Remember she did seh she a go downtown inna Sav before we left gone up. So. Which we hear with, I mean, she can come back which. Mi nuh know. Di time yuh a waste time, yuh seh yuh tek up dis and roll it go in by yuhself because I ain't helping you. A so yuh did stay deh? No, a so mi did tan. Watch yuh face here. Yuh know wah? Yuh see true yuh seh yuh family dem hungry? Yes. Tek care and we a clean out di door so. But yuh never help mi. If it move, man, come here. Yuh help mi. Move! Yuh tan so. It dead. Chermina. Yeah, move. Idiot. Sis, thank yuh fi di likkle food, but a nuh dat mi did come bout. A nuh dat mi did come bout at all. Mi come fi talk bout di barrel weh mi go collect inna mi name, weh a fi mi and yuh. Mi nuh understand weh a gwaan. When mi get dem di likkle bit a sitten deh, mi shoulda get more food and more clothes and sitten. Jermina. What? Jermina. Weh yuh seh? Mi cyaan, di food cyaan even digest. Yuh couldn't even mek di food digest. Check, wah mek yuh so cantankerous, girl? A nuh mi go clear di barrel, yuh know. A yuh clear di barrel, yuh know, Jermina. A yuh clear. Listen to mi, man. Listen to mi, man. Di tings dem share even. And honestly to God, mi nuh waan yuh come up yah come tell mi nothing. Why? Bout weh yuh nuh get from weh yuh nuh get. Mi nuh waan hear nothing bout di barrel. Why? Mi and yuh know seh unu tamper wid di barrel. Mi don't tamper wid no barrel. Mi tell Squash fi nuh go inna it. And him go in there. Hold on deh, come mi see a who a call. Mek mi see. Hold on deh. Cause dis a girl. Hello? Okay, no problem. Jermina, mi a tell yuh honest truth. As mi tell yuh seh, mi know seh unu tamper wid di barrel, and mi nuh really waan go through dis, and I did not say anything at all to yuh. Yuh too cantankerous, and yuh see mi, mi lift mi hands to God and mi tell miself seh, mi ain't inna no argument bout nothing outta no barrel, because mi nah mek barrel mash up di sisterly relationship weh mi and yuh have. Jermina, done eat di food. Go inna di kitchen. Wash out di plate if yuh waan to wash out di plate. Turn it down inna di sink and gwaan down a yuh yard. Mi nuh waan talk bout it. Mi nuh waan hear nothing bout it. Inna real life. Because mi and yuh know seh mi nuh dishonest. I am not dishonest. Mi and yuh nah go down di road bout no barrel story. Yuh see yuh? Mi never tamper wid no barrel. A mi deh drive di vehicle. Listen to mi. A Squash go inna it and him nah listen to mi and tek out some a di sitten dem seh him waan carry go gi him family dem. How mi ketch inna it? And him nah hear mi. And yuh know him always deh do mi already and deh shout offa mi. Jermina, weh yuh just seh? A nuh mi go inna di barrel. And a nuh lie mi a tell. Mi a drive, him tell mi fi stop a road. And him tek out some something and put inna one bag. And yuh fi know dat yuh tell mi, mi and yuh know mi nuh like him. And mi nah go let it go. Mi nah go drop it. And him tek out some something fi true, mi nah go tell no lie. Mi nah go drop it. And him Yuh coulda seh it to mi. But mi never waan yuh fi quarrel. Yuh coulda seh it to mi. Yuh bitter. True, mi neva waan yuh and him fi have nothing. Mi seh yuh bitter. Cause him family dem a dead fi hungry, so mi just seh mek him go give him family. Jermina, yuh and yuh man bitter. Mi nuh bitter. Unu bitter. Mi nuh bitter, mi a sugar, and yuh know. And him family dem him carry go gi. And nuh sitten like mi and him mek up and tek it, and mi have it down a mi yard a eat it. Him seh him a go gi him hungry belly family dem, so true mi know seh a one whole barrel wi have, mi seh him can tek it. And sometime yuh haffi learn fi gi people tings. One good difference a because mi never tell yuh. Wah mi do? Yuh have a heart come up yah come ask mi bout tings outta barrel and something. Yuh think seh mi nuh know? Mi tell yuh seh God gi mi di gift, yuh know, weh mi can see through tings, yuh know. Mi tell unu dat already, and unu fi know seh unu nuh fi play wid mi. Unu fi know seh unu nuh fi play wid mi. Murty, stop from galang so, cause likkle sitten dem weh him tek out and go gi him family dem, dat a nuh nothing. Cause whole heap a something did lef inna di barrel same way. Yuh coulda gi mi more tings pon top a weh yuh Gwaan down, gwaan down. Pull di door and gwaan down. Gwaan down. Bitter. Pull di door and gwaan down. Jesus. Believe mi own sister. Mi cyaan tell Yannick, cyaan tell Yannick dis. Mi cyaan do dat. And Jermina really a come to mi wid barrel story. And him know to God seh him and him man tamper wid di barrel. Yuh see how life go, yuh see how life unfair. Life unfair, but yuh see mi, mi go always get a beating because mi never did haffi go down deh go seh nothing to her bout no barrel and bout no mek up and do nothing wid no barrel. Mi never did haffi do it. And out a goodness a mi heart, mi do it. Mi never know Cherry Mina woulda do mi dis. But yuh see, life, life teach yuh a lot inna many different ways. And life use all different kind a people fi teach yuh. Murty, be smart. Yuh smart, Murty. Cha cha.